Сайн байна, хүндэтэ нүхэд! Байгуулагдаһаар 85 жэлэйнгээ нангин ойе тэмдэглэжэ байһан түрэл Буряад Республикынгаа түүхын үнэтэ хуудаһануудые һэхэн харахадаа, 1940-өөд онуудай үйлэ хэрэгүүдые дурдангүй гаража яагаад болохоб даа. Тэрэ үедэ Буряад-Монголой экономика болон соёлой хүгжэлтэ нилээдгүй үндэр хэмжээндэ гараһан. Литература, мэргэжэлтэ искусствыншье бүрилдэхэ хэрэг 1940-өөд онуудай эхиндэ тохёолдоһон байдаг. Энээндэнь Буряад-Монголой соёлой болон уран зохёолой түрүүшын декадын Москва хотодо үнгэргэгдэһэн ушар сэхэ нүлөөлһөн гээд онсолхоор. 1930-аад, 40-өөд онуудай уулзуур дээрэ Зүблэлтэ гүрэн дотор аргагүй ехэ хүлгөөн болобо. Ушарынь хадаа Союзна болон Автономито республикануудта ажаһуудаг арадууд Москвада соёлой декадануудые үнгэргэжэ эхилээ. Үргэн дэлисэтэй үнөөхи хэмжээндэ анха түрүүн киргизүүд хабаадаа, харин удаадахи жэлдэнь, 1940 оной октябрь соо, манай Буряад-Монголой түлөөлэгшэд холын Москва хото зорюу бэлэй. 700 гаран хүн ошоһон гэжэ мэдээжэ байна. Тиигээд октябриин 3-да спецпоезд гээд специально тэрэ 700 гаран хүниие һуулгаад, Улаан-Үдэһөө 9 хоног соо октябриин 11-дэ Москвада хүрэһэн байгаа гэжэ тэрэ ошоһон улад, ну, хэлэдэг, бэшэдэг байһан байна. Тиигээд лэ даже харгыдаашье ошоходоо тэрэ 9 хоног соогоо миин ябангүйгөөр лэ бүхы репетицинүүдээ яажа хэжэл, гол ажалаа хэжэл ябаһан байна. 10 хоногой туршада Москвагай Ехэ театрай тайзан дээрэ түрэл Буряад-Монголоймнай түрүү түлөөлэгшэд ялас гэмэ наада табиһан байха юм. Октябриин 20-до «Энхэ Булад баатар» опероор энэ декада нээгдээ. Арадай аман зохёолой үндэһэн дээрэ Намжил Гармаевич Балданогой найруулһан либреттодо мэдээжэ композитор Маркиан Фролов хүгжэмынь бэшэһэн байна. Юрэдөө, буряадай соёл урлалай хүгжэхэ хэрэгтэ тэрэ үедэ Москва, Ленинградай суута соёлшод аргагүй ехэ хубита оруулһан юм. Илангаяа Павел Берлинский, Иосиф Туманов, Владимир Морошкин гэгшэдые онсолон дурдахаар. Эдэл зоной хүтэлбэри доро нэгэдэхи декадада бэлэдхэл хэгдээ. Горсад соо тэрэ буряад зүжэгүүдые харуулха хаашань гэжэ нэгэ специально павильон бариһан байгаа. Тэрэ Ехэ театрай сценэтэй адляар. Тэрэ сценэ дээрэ даже хуу репетицинүүдээ үнгэргэхэдөө, чтоб, ну, просто пространство площади гэнэб, мүнөө тиимэ нэрэтэй байха. Тэрээн дээрэл бүхы тэрэ табиха зүжэгүүдээ почти хэдэн һара соо хуу хубсаһанаа үмдэжэ байжа, хайшан гээд ябаха, хайшан гээд, бүхы юумэеэл тэрэ сценэ дээрэ репетици хэһэн байха. Москвагай Ехэ театрай танхим соо сугларһан олон тоото харагшадай халуун альга ташалгаар угтуулһан «Энхэ Булад баатарай» удаа тайзан дээрэ «Баяр» гэжэ зүжэг табигдаба. Тэрэниие харахын түлөө Сталин, Молотов, Ворошилов гэгшэд ерээ. Баярай роль гүйсэдхэһэн Владимир Халматов, Хутарман Шойжинима Генинов, Булжамуур Ульяна Балдонова болон бусад олон тоото актёрнууд Совет гүрэнэй хүтэлбэрилэгшэдтэ ехэтэ һайшаагдаһан байха юм. Нэгэдэхи декадын үнгэрхэлөөр түбэй сонин сэтгүүлнүүдтэ Буряад-Монголой гайхамшаг соёл, мүн артистнууд тухай мэдээсэлнүүд удаа дараалан гаража эхилээ һааб даа. Олон тоото шүүмжэлэгшэд, сэтгүүлшэд «Эржэн» гэжэ зүжэгтэ хүдөөгэй хобууша жарбай хүгшэн боложо наадаһан Найдан Гиндуновагай ялас гэмэ бэлиг шадабари үндэрөөр сэгнэһэн байдаг. «Эржэн» гэжэ зүжэгтэ Найдан Гиндунова ехэ нэгэ жарбай гэжэ хүдөөгэй нэгэ, мүнөө хэлэхэдэ, радио шэнги нэгэ бүхыл хүдөөгэй һонинуудые тараадаг нэгэ хэл аман бабушка, ну, хүгшэн эжы ябаад лэ, ехэ һонёор наадаа гэжэ бүхы Москвада газетэнүүд, журналнууд онсо тэмдэглэһэн байха. Тиигээд Владимир Халматов, Чежнима Генинов, суута-суута артистнуудмнай ехэл бэлиг талаангаа харуулжа, гансашье буряад зондоо бэшэ, бүхы СССР гүрэндөө мэдээжэ боложо, буряад зониие соёл, буряад зониие театр, буряад зониие ёһо заншал харуулжа шадаа. Соёлой болон литературын түрүүшын декадын дүнгүүдээр манай Буряад-Монголой театр Россиин үндэһэтэнэй мэргэжэлтэ театрнууд сооһоо эгээл түрүүн Ленинэй орденоор шагнагдаһан габьяатай. Харин хүтэлбэрилэгшэнь Гомбо Цыденжапов СССР-эй арадай артист, драматург, режиссёр Намжил Балдано болон уран зураашан Цыденжап Сампилов РСФСР-эй искусствын габьяата ажал ябуулагшад болоһон юм. Буряад драмын театрай музей даагша Валентина Бабуевагай харуулжа байһан энэ зураг дээрэ байһан Найдан Гиндунова, Шойжонима Генинов, Антроп Ильин, Норма Гармаева, Николай Таров гэгшэд Россиин габьяата артист гэһэн үндэр нэрэ зэргэдэ хүртэһэн намтартай.